Allinllachu, yaykuykakamuychik. Kuskamanta yachaykusun imataq opinión sutiwan riqsisqa derecho. Imataqri opinión? Qhawaykusun ma. Aham, ukaqmanta utaq imamantapas yuyaymanasqanchikmi. Arí, hatun runakunaqa sapa kutipas yuyaymanasqankumantam rimanku. Qampas rimawaqmi. Yuyaymanasqanchikmantaqa llapallanchikmi rimachwan. Ichaqa ama pitapas usuchispalla. Ñachu kayta ruwaykuchwanña? Sasaniraqpas kachkanmanmi. Ichaqa atinkipunim. Wasiyki ukullapi hipaspayki, cuarentena punchawkuna imayna kawsasqaykimantapas yuyaymanaykuy. Chay yuyaymanasqaykita qillqaykuy kay qawasqayki videopa urachanpi. Qillqayta mana atispaqa tayta mamaykiwan yanapaykachikuy. Tupanakamaña! Amaraq ripuychu, tapuykusqaykiraq. Hayka título nisqayuqtaq Perú suyupa Constitución Política? Pichqa, suqta, chunka. Constitución Política nisqapiqa suqta título kachkan, chaynallataq 26 capítulo, 206 artículo nisqakunawan. Hina hawanmanpas kallachkantaqmi 16 disposiciones finales sutichasqapas.